Isa, ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai. Ni bula vinaka na sema tiko mai Amerika, mai Australia, dou bula nako mai Niusiladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Niusiladi levu, Niusiladi lailai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vei kemudou mai Japani, dou bula vinaka Master Le, kemudou mai na Tokalau e Loma, dou bula mai Dubai, dou bula nako tale ga mai Igiladi kei Jamani. Bula nako tamai Kata mai Okaladi, bula nako Tako, nu bula na Tako na Lavo. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ni bula vinaka mai na sema tiko mai Viti, kei na veivanua kece o ni sema tiko mai kina mai Labasa, vei kemudou mai na Vualiku kei Viti, vaka tale ga kina vei kemudou mai na yasayasa vaka-Ra, dou bula vinaka mai Lautoka, na yatu Yasawa, mai Ba, vaka tale ga kina mai Tavua kei Rakiraki. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema tiko mai ena ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Qo e siga Vakarauwai tiko mai Viti, na ika30 ni siga ni vula o Okotova, na vula i Balolo lailai, sa oti tiko qo na 5 ena 11 na miniti ena siga Vakarauwai mai Viti. Ia vei keitou qo i Hawaii, na gauna vaka-Amerika, sa keitou se Vakaraubuka tiko qo. Sa oti tiko na 7 ena 11 na miniti ena bogi. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni taucoko na dau veitokoni tiko mai na ivatavata qo ena vuku ni kena nanumi tiko na vanua vakaturaga o Namosi. Ena nodra gole tiko mai na vulagi, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa era mai vakaitavi tiko ena ivatavata qo. Matai ni noda vulagi eda gade sara kina vakayawa i na Raiyawa. Sa da qai gole mai Waivaka, da gole mai Nasigatoka, da gole tale ga i Mau, da bau gade tale tu ga i Nakavu. Vica tale na koro eda gade kina, ia nikua na noa i Veivatuloa, nikua eda na suka lesu tale i na koro vakaturaga o Namosi. Da marautaka sara ena siga vinaka nikua ni vakagalalataki koya mai na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei ena ivatavata qo. Au kila ni marama osooso sara, gauna qo sema sara tiko mai o koya mai Lautoka ena siti levu ni suka. Vakabula sara tiko ga qo vei ira kece na veiwekani ena koro vakaturaga o Namosi era sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula sara tiko vei iratou na vakarogo tiko mai qo na Tuirara subdivision. Isa, dou bula nako. vei iratou na vuvale tinai Junia, tamai Junia, vaka tale ga kina vei tinai Vete, tamai Vete, ratou gade tiko mai na koro, mai Namosi, dou bula Nakwa, vakabula tale ga vei na noqu daku, daku Vetero, vinaka vakalevu daku na vakarogo tiko mai. Au kila ni sa tawa sara tiko na qo ena tanoa, ke qai dua na bilo e, me qai dua mai, me soli mai vakababa vaqo ena loma ni kompiuta qo. Me ruku sara mai vaqo i Hawaii. Vinaka vakalevu, daku, vakabula tale tiko na vei noqu isa, o na noqu isa tinai Vete. O Nelado Norina. Nuitaki ni rogo naka sara tiko ya na veilagoyaki ena gauna nikua. Ia, soli sara qo na gauna vei na noda vulagi, dabe toka qo ena keda maliwa me vakabula mada vei ira na veiwekani era sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula naka Revaqu, tinai Edi, Vika, Adi Luvu Basituka. Ia, naka sara vakalevu. Tara na gauna qo mo vakabula raraba tiko ena vanua vakaturaga o Nabukebuke. Vei ira kece sara na, vei ira kemudou kece sara na Takona Lavo. Dou vakarogo tiko mai na gauna naka qoi, na vanua cava na nu sema tu mai ia, Viti Levu, vanua tani. Au vakabula raraba tiko vei kemunu kece. Warai ni me laici tiko na tinaqu, ko e tiko mai qo i Turarava, ka sa vakabula tiko ko Revaqu na davodavo ni mate tiko mai Turara. Vakabula kece tiko vei koya, vei iratou na veitamani, tamai Junia, tinai Junia, vei iratou mai na koro. Naka vakalevu na veinanumi tu mai, me veisiko tu vei iratou, vakabula tale tu na vei kemudou a dua kece sara. Naka sara vakalevu na veinanumi tu mai. Bau tale noqu vakabula vei iratou momo e Waivaka. Au kila tale na ni dou sa mai share-taka tiko na noqu mai video na gauna naka nikua. Au vakabula tale vei kemudou. Dui vanua cava dou dui tu ia. Au sa mai vakabula tu ya. Naka Revaqu. Isa. Manako, manako vakalevu sara. Ena dina ni o tiko mai Lautoka ena vuku ni nomu veiqaravi, vakacakacaka, o marautaki vakalevu na nomu soli nomu gauna mo mai love ena gauna nikua me daru mai veiwasei, daru mai veilagoyaki. Me vaka nomu sa vakabula nai ena nomu matavuvale, ia soli tale tu qo na gauna mo vakamacalataki koya mada vei keda na vanua o cavutu mai ia, na nomu koro ni vasu, kei na nomu susu tale na mai na koro ke rawa ni wasa mada vei keda nikua. Oti nai daru na qai gole ya ena tabana ni vuli. Naka Revaqu. Na yacaqu na o Vika Adi Luvu. Au cavutu mai na koro vakaturaga Namosi. Tikina Namosi, yasana Namosi ko dau cavuta tu na Triple N, e. Au vasu ena koro Waivaka. Au vuli na mai Namosi. Au kalasi dua, yacova na kalasi ono ina Namosi, se Namosi Primary School. Ia, e gauna qo au kalasi mai na, cavuti beka tu Namosi Catholic Primary School. Io, se vuli mai au na kalasi dua kei na kalasi ono ni se Namosi Primary School ia na mai na koro. Au form, vakacavara tiko noqu secondary school ena Namosi Secondary School. Au, oti na noqu vuli mai na form ono na Namosi Secondary School, au mani mai dua na yabaki tu ena koro. Au waraka tu na liu ni matanicagi. E vanua cava na biuti au ia na matanicagi mo vadei ia. Me cava noqu sa mai cakacaka tu na gauna qoi. Naka Revaqu. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu Revaqu. Ia, rawa ni wasa mada na yabaki dua na cava mada o cakava tu ena nomu wawa tu, o Revaqu. Oi, naka Revaqu, na yabaki dua noqu mai tu ena koro na, au sa mai, au tukuna sara vei rau na walei. Au sa bolea mo dua na yabaki mo veivuke vei rau ena koro, e. Vaka au kila na dredre ni bula mai na koro. Rau na walei na neitou vuli mai na koro, ko na nai. Mai na buna na ni a dredre mai Vanaquele, na teitei. Tei boka vata ka na tei yaqona. Dina sa mai raica na turaga na tamaqu, sa bula tu na qo i o Lei. Neitou vuli kece sara, au qai keitou lewe ono kece, au na kalima ni gone vei keitou. Karua ni otioti. Ke mai 10 sara, dua tale na gone yalewa o Makere, vakauati tiko na mai na koro. Au mani tukuna vei ira, o ratou na kena vo, o ratou sa mai cakacaka. O Mote, o tinai Maria, tiko ga, vaka tiko ga mai na koro, tamai Tukana, o Makari sa mai cakacaka, o Martin mai cakacaka. Au sa mani tukuna ya vei rau, au sa bolea mo dua na yabaki na koro. Io, rau na vu ni yalodrau, rau ira na koya tale meu tiko na koro, e. Rau saga na rau, rau sa mai tukuna tiko na rau vei au. Me rau biuti au mai Suva. Io, na gauna e liu mo vei keitou mada na e vale. Keitou na bau mai Suva e muri vaka na gauna qoi. Tamana ko, koro gauna mai na koro gauna qoi, mara ra veibo na Suva ra sa ma sega na tiko vei koro, e. Mera kila na koro sa bodaboda ni bau i Suva ra bau. Keitou mai vale, warai sara ni dua, e, ra ni bau tou dua mada na ko, e, me bau mai na koro e Suva. Ke bau mai ena masu dua vei rau o Leite, o Nau na veikau tiko mai bau mai Suva. Koya na au sa mai kaya vei rau, sa bolea mo na dua na yabaki na koro, meu veivuke vata na veiqaravi kemudrau. Vaka ni sa vo tiko makere, ni rau tale na gauna e ma warai levu sara na cakacaka, ni sa bau tiko mai na qase. Na gauna drau veiqaravi mai na koro. Ko sara na irai vaqo. Sa vinaka, vinaka vakalevu rai vaqo. Ia, na lesoni cava mada o taura ena nomu sa mai vuli ena Mosi Secondary, ko taura na lesoni vaka arts se science? Au tauri arts. Sa dina. Ia, na nomu ko tubu kaba tale tu na mai, e bau tu dua nomu tatadra ena nomu vaka me dua nomu cakacaka, kila mo taleitaka mo kaya tiko vei Nau vata kei Lei. Au na cakacaka qo mo varawati. E bau dua toka nomu cakacaka vana o tadra tu? Okay, rai vaqo. Meu tukuna na koya dina, o yau noqu, au vuli tiko mai, noqu vakasama mai yaloqu au kaya tiko au na via vuniwai, e. Au sa ma tiko tiko na kalasi dua, au sa ma kaya tiko mai, au na saga vakadakakua noqu igu, meu ni sa bera ni dua e. Sa. Mai noqu kalasi dua, vakalasi ono, tarogi rau na walei me veisau a rai, kaya tiko na vuniwai. Io, qai valewana tale na veisau ni vuniwai na gauna ni secondary, e. Vaka ni na vuniwai tiko tale na lesoni na pure science, e, me tarai me rawa ni vakayacava na vuniwai. Io, au, meu tukuna na koya dina, au na se primary meu se rawata na fika. Qai vaka tiko mai na secondary na fika vaka sa ma viritaki tiko na benubenu vei au, niu lomalomaloma na fika. Isa, qai na lesoni vaka science e gadrevia na fika, te? Gadrevia na fika. Sa bau, sa form, mada me vakarau noqu form ono, noqu saga tiko na noqu gagadre meu yacovi au, e sa mau rawa na karua noqu dabe na form ono, sa mau tukuna vei rau na walei, au sa bolea meu vana na lesoni. Au kua ni tara na fika. Qai tukuna rau principal na gauna na rau Master, rau Sakaraia, Miss Sylvia vata kei Master Sakaraia. Warai ni rawa ni o vana lesoni, yaga mo tara tiko e lima na lesoni. Au sa ma qai tukuna vei rau walei, vakacalami. Au sa ma na tara mada na. Io, e vuna laqu e koya tiko na ni au be meu vavuniwai. Io, na kena vavaka na lesoni me ni sa me tara tiko na fika. Au sa ma kaya vei rau na tale, au sa ma dara na vuna ia ke pasi io, ke ura rawata na noqu veitarogi. Dua na ka, ura dua na ka vei au. E na tiko na dua na vanua na rawa ni vatatu mai ia, e tavutu mai ia mo na rawata na noqu vuli. Rau sa mai ni vakadonui o rau nau, io, sa ma toso mada na, sa ma qarava na vakaoti na noqu vuli na karua noqu dabe na noqu form ono. Sa bera na mai yabaki dua tu ena koro. Isa. Isa, talent na vana e Revaqo na nodrau veitokoni o Naole, e? O kila ni da roga tiko na veitalanoa sa mai caka oti vaqo, e vaka me qai dua va repeat. Kila e vaka e dua na icolacola, e? E soli vei koro na itubutubu, e? Ia qo e raici rau Naole, rau sola vei koko. Bau tale, bau tale, vavuli. Sa, ke balabala kena ki ni nomu vuli sa na vakatau sara na vei koko, baleta o Naole rau tokoni koko na kotute. Tokoni. Dina sara na Revaqo. Sa, e koya na eda na dau vakasamataka tu qo, e sa da mai vakawati, sa da mai vakaluveni, eda sa qai vakasamataka lesu tale. Isa na digidigi, e, rau koya o Naole, sa mai yaga tu qo vei au. E, da qai vakasamataka, e? Ia, ia, totoka Revaqo. Da qai vakasamataka Raivagu na maths, e, o kila ni warai ni o kokotou dua na, o yau mada na maths tale na warai dou ulu koko ia, o yau mada ga dou kaya tu na. Ke veitalia o malumalumu tu na fika, ke rawa mada ga mo wilika e vica na vu ni yaqona, ma donu via. Yaqona ni Kadavu. Ke o boro, mo boro ni teitei, ma wiliwili na dua, rua, tolu, me yacova na 10, sa ma set na, e pass. Donu, donu vinaka, isa Raivagu, ia. Ia, talanoataka mada mai na nomu sa qai toso mai na nomu iboubou ni nomu mai tu ena koro. Me sa qai gole na mua ena tabana ni vuli ni ovisa. Rawa ni wasea mada mai. Naka Raivagu. Sa mai dua na yabaki tu ena koro, sa voleka tiko ni oti na dua na yabaki, ma rau tukuna rau na, o rau sa ma lomani au, e. Niu sa ma veivuke vei rau, sa ma kaya rau vei au, na keirau sa qai gauna momoto mai Matalita, mai Waivaka sa tiko e va na se NLTB, se Native Land Trust Board, ia. Kaya rau, keirau na kerea na veivuke i momoto mai Matalita me kerea au niu vavuli cakacaka mada toka na, e va na NLTB. Ia na gauna na NLTB se dau caka na vuli tara cakacaka me ono na vula, e. Eratou qai dau raica tiko mai o ratou na nomu vakarau ni cakacaka. Ke nako eratou sa ma na rawa ni staff tudei. Ke warai eratou sa ma na soli vei koya nomu ivola ni me sa ma oti nomu vuli tara vei eratou, e. Au kaya, io, okay, donu, drau saga mada. Bau marau mai saga, bau tala o na tukutuku mo te Matalita, ia, meu sa bau mai. Bau mai, meu mai vuli tara cakacaka vua na NLTB me ono na vula. Meu bau mai na koro, rau mai biuti au rau na walei, au mai tu vei rau na yalana na isisi. Na isisi, yalana na isisi e Caubati. Ia, mai susugi tu ia, mai tu ia. Noqu mai tu na, keitou mai tiko vata tale kei ratou le vica tale na gone mai na koro. Keitou vakarorogo tu mai qo, o Mersiana Tinairava, o Modesita Tinai Simone, o Marama Tinai Kelevi. Vata kei Sisi. Keitou vaka, keitou mai susu vata keitou vakadua vei Valanta mai Sisi e Caubati. Sa ma na koya na rau dau tukuna tu rau vei keitou ni sa mai tu vata vei rau. Dou sa bau mai qo vakadua na inaki me vakacavari sara. Sa vakacavari naka sara na inaki dou sa mai biubiu mai na koro mo dou bau mai Suva. Au vakavinavinaka vakalevu vei rau. Vei na Tinai Sisi, Valanta mai Sisi na veisusu. E rau cakava vei keitou, keitou duidui bau mai vua na dui matavuvale. Dui veiqaravi keitou tuberi mai, ia rau qai mai moci keitou tu ra me yacova ni tou va dui rawata na vanua keitou dui tu ia. E dina rau na rua rau lesu tale, e rau tu tale mai na koro qo, ia na gauna ni tou mai tu ia keitou vaka keitou dua na tama dua na tina. Vata kei Sisi. Keitou veilomani naka sara, keitou veiraici naka sara na veileqa ni dua vei keitou, keitou veitalanoataki, keitou veivuketaki. Na bula ni veituberi rau mai cakava rau vei keitou, e ni tou mai susu tu. Koya na au sa mai keitou mai tiko vanai ma toso tiko na mata ni na noqu mai tekivu na tete na vavuli tara ena NLTB, na veisaumi allowance veimacawa. Na allowance na e soli tiko 50 na dola dua na macawa. Au na mata ni noqu veisaumi mai na mata ni macawa, au sa mabuna mai tukuna vei iratou na lala yalewa. 50 na dola na noqu allowance. Sa mai soli mada na yawaki ni vola me da lavo bubu. Ena sa bula ya bubu taukula. O noqu bubu mo waivaka. Au kaya vei iratou, da vosota, da na ori kila na mata ni noqu allowance, ni bau mai ni allowance ko na soli mada na veibubu taukula me da lavo na waqa ni vola. Soli bubu, bubu, au vei koya, bubu, qo na noqu allowance ni cakacaka, sa qai mata ni qo na moto rau lavia na noqu cakacaka, vosota na ni lada, 50 na dola. Koya qai bosoki na matai keitou na mataqu na waqa ni vola. Oti na, sa veimacawa na veisaumi, qai bau tiko na veika qai na karua ni macawa na me sa bau toso tiko na vuli cakacaka, sa qai bau tiko mai na allowance na sa ma keitou veiraitaki toka, e. 5 na dola, 10 na dola, keitou veiwasitaka toka. Au kaya tiko vei iratou, dou ia tavaka, mo qase tale tiko na vei iratou. Au kaya vei iratou, na veika kece tatara, na koro na bau mai na koro me veisi, koro mai cava, tou vakananakotaka tiko, tou veilomani na vakalevu, me tou rawata na tou cakacaka. Keitou mai bau tiko na vuli tara na i ma se bera ni oti na noqu vula ono. Bau mai na me caka na tauri ovisa. Io. Na sa ma tukuni vei mai, vei au momoto mai Maria o Siko. E Koromakawa. Ko ke vasu na vuli tarovi se caka, o drau via bau tu ia. Au ma ka lotu, au rai koya, au vei koya, io, te warai, sa ma tara sara tu na ka vakaraitaka vei au, sa ma qai bau ni siga ko na bau tu vakaraitaka ko vei au, sa ma pack lo yau. Au sa lai vakaraitaka vei iratou na yalewa, vei rau vana tamisi, vana tamisi, na noqu sa ma pack. Au kaya qo, kevaka me rawa na ko na qai vakaraitaka vei iratou. Ke warai, au sa ma oti vana na qo na vula. Au sa pack koya, rumi ro lunch ne sisi, ko me dua na track pants i vala na tamai sisi. Dua na canvas lunch ne sisi, na kena na singileti. Au qai vakatakataka na siga na sa matau tiko na yani tereni. Au yaco na vanua office NLTB, sa mai sara vei noqu supervisor, o Sala, a marama ni Kadavu. Sala, vosoti au, na gauna ni ti na vica na ulu na kaloko sa ma na voleka na walu na biubiu. O ka mo bau vei ke, au vakatovolea tu ra na interview ni ovisa caka ni koya na sova. Io, na koya kece sa vakarautaka tu mai na documents kece koya na koya te me vakarautaki mai sa ma tu mai vei au. Io, noqu koto a vakatu na vata kei au. A bau sara. Taubale mai vanai, e taubale mai vanai na sova. Sa mai tekivu sara interview. Biu kece na noqu documents kece, io. Na ovisa, e warai dua na lesoni e tudei, me kevaka mo na koya tu mo ovisa. E koya, mo poisitaka na nomu veitarogi. Poisi na veitarogi me major tiko na vosa vavalagi, na English. Ia, se dua ni keitou mo keitou, se dua ni mai noqu mai intake ni ovisa, me tara ovisa. Mo poisitaka nomu veitarogi, me tiko vei koya vola na kila ni computer, vata ka na English. Io, noqu mai tiko tale ga na se bera ni mai, se bera ni dua ni na intake ni ovisa, dau suka tiko na veigalo na noqu vuli tara tiko NLTB, o mai part time tiko vana dua na koronivuli ni computer e Walu Bay, na Prasad's Educational Center, e. Au sa ma qai na $50 au tara tiko na veimacawa, au tikita tale vei Alada, vei na ka 10 dola dua na kalasi, dua na siga, e. Au sa ma dau qai tikiva tiko mai na koya qai mo e tolu na siga dua na macawa na vuli. Au sa ma dau qai tikiva tiko mai 10 dola na koya qai kena vo ni lavo, au sa ma dau wasa tiko vei iratou na vo ni gone keitou susu vata. Ko sara na ko na gauna sa ma caka ni intake ni ovisa, au sa ma vakaraitaka noqu kalougata niu pasi na noqu vosa vavalagi, ka vavalagi. Au pasi, au qai dau vece tu na vuli, koro na vuli ko Alada vaka na certificate, na certificate in basic computing. Ko vakatovolea tu na i Prasad Educational Center. Ko na certificate na i se bera niu vakaotivi tale noqu vuli computer na, au sa ma caka na intake ni ovisa. Au sa ma qai bau na vei iratou, vakaraitaka noqu koronivuli kece na sova. Sa ma tukuna mai vei au. Me na dua mai na ivola mai koronivuli. Tale ni o koya sa bera ni vakacavare. Me vakadinadina koya vei keitou ni o koya sa ma vuli computer tiko, sa ma tara tiko na computer. Au bau mai au tara mai na ivola mai Walu. Au kerekere vei iratou. Au na vakaotivi noqu vuli. Io, nikua au interview tiko na ka ni ovisa. Ratou na kauta ratou dua na ivola. Ratou printa sara, type ratou na ivola, soli mai vei au. Dou saka tale mai koronivuli na ivola. Soli kece na ivola na gauna ni koya qai ni gauna ni taro ovisa. Matai ni cava mo tukuni. Matai ni kena baubau, na vira kece ni documents kece ni mo ka vakavuli. Bau kece me na yaco kora na lutu me ra sa bau sara tiko. O yau sa ma toso vakamaloto kaya wela mo yau. Oti mai na ra kora na nomu ka vakavuli na ma tukuni me caka sara na fitness test. Oti na fitness test. Au sa ma gauna ni fitness test, e levu na obstacle, na koya ni tereni mo cakava, mo qai, mo pasitaka, mo rawa ni qai, mo require taki, mo rawa ni qai mo curu na ovisa. Na kaba dali, me lili tiko mudu ka ni dali na taya. Ovataki e dua na balavu, na balavu, na vaka me lalaga, me lalaga ni vale. Ko mo da ula taubaleta na kaba, ula taubaleta na ka ni vale nai. Vadre tale na taya, dua tale mudu ka ni, io, e time taki. Mo na nomu cakava na nomu tereni me tiko va na loma ni time ko yalataki mai vei koya mo yaco vakaoti vei nomu tereni. Au saga, au sa ma saga tu au na noqu vakamausu kece na Munivatu, au sa ma kara tu na veivuke Munivatu me tiko vata kei au na siga nai. Sa bau tu au vakacavara na fitness test. Vagalo, me tukuni vei kemunu, mo ni vakasigalevu vagalo me rogoca na yacamunu. Ko ra na kacivi me ra sa ma ruku sara tu mai, ko ra na warai me ra sa ma. Kemuni vakasigalevu sa mai caka na kacivi ni yaca. Ruku tiko na yacaqu, au sa mai kaya tiko, bau tiko na qamu ni ligaqu, sa vinaka vakalevu Turaga. Toso tiko o yau na, oti na siga tarave, me caka na dua na veitarogi, na aptitude test. Soli mai vica na taro mo dabece. E tiko na total ko dodonu mo, na kena levu total ko dodonu mo rawata. Caka mai na aptitude test na, au through. Au sa ma, o ratou mai cabote, ratou kila tiko, ratou kila tiko na ratou ni bau tiko mai, ni mai tiko na NLTB, ratou kila tiko ratou ni sa mai toso sara tiko na Sova. Ratou moce boko tiko mai, ratou na gone yalewa, ratou kila tiko na noqu saga tiko mai na noqu interview. Toso mai na, oti e siga tarave caka na personal interview. Personal interview, ratou kece na vasu ratou veitauri, taka e dua na turaga ni Viti. Oti, a caka na personal interview, ma tukuni tale mai na i koro na kece vinaka tale me ra sa ma tiko mai koro na warai, kena warai ni koro ga na yaca mo sa ma vagolala, sa bau sa ma makawa ga kece vinaka yacaqu. Sa ma kaya nikua, oti. Au a ora sara ni, ora na tukuni vei rau le me na koro te cava, te dua mai vale na ko au saga tiko, saga lotu na. Gauna sa vakarau kece mai ena interview, na interview se bera tabaki mai na yaca, au sa mai tukuna vei rau na Genesis. Ni lada au via vakaraitaka vei kemudrau dua na ka. Tukuna rau na cava. O yau ma, au interview tiko mai vua na ovisa. Io, au sa ma curu kece mai, se bera ni tabaki na yaca. Io, koro na sa ma lutu mara vakasukai tiko e vale, keimamu e vica na yaca, keimamu e sa bau tiko na yaca keimamu, me qai tabaki mai na siga Vakarauwai na yaca. Ma dri na matanitu Genesis. Ma katakata. Na cava qori ko na kaya vei au ni o cakava tiko na ko a cakava. Ni o sa tiko na NLTB, au kaya, i ni lada vosoti au, beta na NLTB, e ono na vula. Ena vakatau mai na noqu, ena vakatau na noqu cakacaka na ka qo ena ono na vula na, ena lekaleka na. Ena uri macawa au na curu ma permanent, mau tudei te au na sukai tale mai, mau vakacara tale na noqu cakacaka ia. Ko na au sa ma tu noqu vakasama, sa ma saga mada na interview na ovisa. E mo tukuni vei kemudrau, wari ni malumalumu na yaloqu niu kila, au through na interview. Na yacaqu na tabaki vei na veva na macawa mai qoi. Tina, tukuna sara tiko rau, io, okay, taqai waraka na veva. Siga, sa bera tiko na vakarau tabaki na veva, siga cava sa vakatotoka mai au na koro. Au kaya vei rau i na koro, o rau le me ra bau mai na siga Vakarauwai, me ratou mai, me ra mai kauti au ena Sova. Au vakatauna mai na koro, qai siga Vakarauwai era sa ma tu ya rau, kila ni o nau, ena kau ya na yaqona, kau vata kaya na tamani na lewe ni boka, lewe ni boka mai Sevuruku, Sevuruku. Qai lewe ni toka i nau, na tamani lewe ni boka levu, e? Tamani pale levu. Ko ratou sala. Rau bau ya rau, rau bau ya rau, sa ma keitou vakabulataka, ma tukuni vei rau, sa ma caka sara na voli yaya, na tukuni vei rau, bau mada na rau na ta, keitou veitacaki. Ka rau vinakata mada na rau na vanua na sa mai rawata na ovisa, ni rau era na maka tu mo rau na, ni na mai curu va na ovisa, ni na sasaga lo na, sasagataka lo na ka o caka mo va ovisa. Rau tukuna gona, rau sa vakanananu na koro vei Genesis, ni sa mai vaka sara na noqu mai tu vei rau, na nodrau mai qarava na noqu vuli tiko, noqu vuli tara cakacaka, sa mai rawa sara tu na ovisa. Siga Tabu, Siga Tabu, ko caka na ka siga levu, rau va biuti au sara rau ena Sova. Ko sa va tekivu ia na noqu vuli ovisa. Na 2 ni February na 2004. Maji na Siga Tabu qai Moniti ma tekivu sara na vuli ena Sova. Sa totoka vakaoti na nomu veiwasei tiko mai qo. E dua na ka na nomu, na yalo e tiko vei koko, e? Mo sasaga, e? Na nomu vakauta mai na nomu yani tereni, na vava, na sikileti, na nodrau vakarorogo toka mai qo tinai Sisi, sa bula nako, levaqu tinai Sisi, bula nako tale ga Sisi. O Sisi tale na e vakarorogo tiko mai qo, dou bula. Io, dou bula, dou bula nako, e rairai nako na yalo vata ni veikauwaitaki, vei keda tale ga na vakarorogo tiko mai, e? Ni da raica tiko na talanoa e wasea tiko qo o tinai Edi, Vika Adi Luvu, e rogorogo vinaka dina, e, au kila vei keda na vakarorogo tiko mai. Vosi vei keda na gone yalewa, se vei ira tale ga na marama. era vakarogo tiko mai qo. Dua na ka na yalo e curuma na marama qo. Me cakava o koya na veika kece e cakava tiko. E sega vakadua ni dua e kila, ia o kila, e Raivaqa, ena gauna nikua. Mo vunitaka toka dua na ka, dua na ka dredre, e vakauasivi na gauna nai. Se bera ia na Facebook, se bera ia na gauna na ka sa tu qo, e. Au kila sa mai tiko beka na Facebook na gauna nai. Vei kora beka na dau vaka Facebook tiko. Ia, na nomu cakava lo toka, vakacava iratou na nomu ilawalawa mai Caubati? O ratou, o koya toka vei iratou, me ratou kua nikua? Me ratou kua ni vakaraitaka vei rau na Genesis, vei na Genesis, na ka au cakava tiko. Keitou cakava lo sara tiko na me yacova na gauna sa mai tabaki mai na yacova na veva. Sa dua na ka na nodratou maroroya toka na itukutuku. Sa totoka vakaoti na nomu mai veiwasei, na nomu mai wasea tiko na veika o wasea kei na ka o warai nikua, e? Io, daru lesu tale mada vei rau na Olei. Sa qai vakacava na nomudou mai sota vata na siga nai ena sota? Rau vei keitou vosa ni levu sara mai Caubati, keitou motoka mai Caubati ena sova, me rau mai biuti au, e. E dua na ka dredre mada na neitou mai veibiu. Neitou mai veibiu na sova. E dina ni mai, ni e rau sa mai vakanataka rau noqu mai ruku vua na noqu sa mai tekivu vuli ovisa na sova. Bau tale na drau rarawa ni rau sa, na drau veiqaravi mai, e, na drau veiqaravi mai vei au na koro na loma ni vica na yabaki na noqu drau sigi au mai, me yacova noqu mai vuli primary, secondary. Rau sa ma, bau na drau rarawa, drau vakanakonakotaka rau ni sa mai curu rawa, ni sa mai ruku vua na ovisa, e, mo sa mai vuli ovisa, rau kila rau na yaga ni nodrau veiqaravi na koro, sa mai vakavuana, e, na noqu sa mai vuli vua na ovisa. Dina ni mai vakavula toka noqu vuli. E warai dua na kena, warai dua na ka dredre. Ni ke sa mai tukuna mai na yaloda ni na rawa. Io, ena rawa dina, eda rawa ni vakacavari nako. Me kua ni dau tu vei keda na yalo ni sorosoro rawarawa, e? Vaka e valu. Na vakarorogo na vakalevu. Vata ka me tu na yalomu na yalo kaukauwa, e? Ni o koya na rawa ni vakaotiva na vu ni nomu mai tiko vua na dua na vanua. Sa totoka sara ga. Ia vakacava mada na gauna oqo, na rawa ni vakamacalataka mada na itutu cava mada o sa taura tiko na gauna oqo, Raiva? Na ka Raiva, sa te sa mai, noqu oti mai vua na, au pasara mai vua na ovisa, au mai vuli cakacaka tu e Central Police Station. Mai na 2004 na au pasara oti, mai tu e Central Police Station, vuli cakacaka wavoki tiko e na ovisa, e tiko tale vou la tabana lada. E ra tiko vua na loma ni tabacakacaka koya me da, kemu cakacaka ia, me kemu tuberi nako ia, vakabibi ni kemu dau, me se bera ni kemu cakacaka veivaqaqai, e, veikoro na kau ya, kau vakacala ya, e, vua na siteseni. Au mai veitauri, au mai vuli cakacaka vua na vanua ni taura dokete na uniform branch, e, koya qo, koya koro na dau veiqaravi sara vua na mata ni siteseni. Koro kece, koro na dau ciqomi koro na lewe ni vanua ra kauta ya nodra leqa me ra vakaripote, na uniform branch. Au vuli cakacaka mai ia, au toso tale vua na dua na tabana e totogo tiko na Central Police Station tiko na enquiry section. Na vanua ni caka dokete. E ratou taura ripote ya ratou na uniform branch e liu, ratou na cakava na kena veivaqa, ratou na tiko na enquiry section. Io, enquiry section ratou tara na koro na minor offences, e koro na vaka na kisi ni vacuvacu, na kisi ni mateni vakasausa. Koya dua tale na tabana e tiko, ratou na crime, koro tara koro na kisi levu, e vaka na laba, koro na kisi levu na ni no kila tu, koya ratou na crime ratou tara. Koya na curumi kece mai o na vanua ni cakacaka kece nai, watina sara na vanua ni, na dua na tabana operation. Vakanakonako ni e dua na noqu vuli na mai na sova me levu tale na ka au mai kila, e, na noqu mai vuli cakacaka toka e Totogo Police Station, Central Police Station. Mai vica toka na yabaki va na noqu vuli tiko e, noqu toka e Central Police Station. Au bau te vica na vuli na call center, na ka ni information center. Au vakasitivikiti mai ia. Oti mai noqu veiqaravi na call center, au vakasitivikiti, au bau te tale, dua tale na vuli ka ni public order management. Public order management qo e vakabibi, e tarai tiko me, e vaka, kevaka me, e vakatai wale me vavalagi. Kevaka me dua na breakout me caka mai, na cava e na cakava na itavi ni ovisa va na tabana na i. Koya na i au vulica tale na mai vakalana, au vulica tale mai i Police Response Unit mai Nasinu. Au vakasitivikiti tale mai ia. Oti mai na noqu vuli, au mai toka tale na Police Command and Coordination Center. Qo i na vanua koya e vakarurugi kece ena veisiteseni kece vakadua e Viti. Na nodra veitukutuku kece baleta dua na siteseni e Viti e vakarurugi vua na Police Command and Coordination Center. Na kena disseminate-taki, na kena veibiuyaki na tukutuku baleta na tabacakacaka ni ovisa, na kena vakacuru mai na tukutuku vakacuru mai, e qaravi kece vua na Police Command and Coordination Center. Au mai toka ia as a police constable, na tekitekivu ni ovisa. Mai 17 na, 13 tiko beka na yabaki na noqu, 12 na yabaki na noqu mai cakacaka tiko as a police constable. Oti mai tiko, raba biu mai na vacancy ni vola na post me ra tarai, e. Biu mai dua na post, na ovisa tekitekivu na police constable, oti qai dewa na kovula, oti qai satini, qai toso rawa na turaga ni ovisa. Sa toka na Police Command Coordination Center, dua mai na vacancy era biu mai na ka ni kovula e Nasova. Va veitauri va na operation e Nasova, va na vuli ni na vanua ni vakavulici na Police Academy. Au mani apply-taka tu, mani donu mai na madigi ni Moturu, au sa mani mai na Police Command Coordination Center, au lesu tale Nasova. Vuna na vuli mai ia, au vakaveitauri tale ia. Ma toso ina noqu tutu va na constable me kovula. Io, e dua na ka au lasa qai yacovi au noqu vakabau i koronivuli ni na post au apply-taka e ka ni operation, e. Io, qai gauna sa butuki na vuna ni veivakarautaki mai Nasova, qai dua na vosa tukuni mai vei au. Ni o sa bau mai koronivuli mo multi skill. Au sa mai kua lotu lomaqu, ragone. Na cava mo cakava na tukutuku ni bau mai qo na multi skill, au sa mai tukuna vei dua na noqu boss. Na cava valu na multi skill, na cava kena ibalebale. Sa mai tukuna ko na ka kece na tukuni mai na ni sa mai koronivuli. Ko na warai me operation taudua, na veitauri tale na valenivuli. Au sa mai lotu lomaqu, ragone. Io, dua na bolebole levu vei au, e. E dua na ka me da veitauri. Me da tu mai matai, me da tu mai, me da qai soli vuli vei koro na gone vuli, e. Vaka na me sa vaka tale tu me dua na qasenivuli nai. Au, e dua na bolebole levu vei au. Au mai tukuna tiko vei iratou, vei koro noqu icabocaka. Dua na ka, dua na cava qo meu kaya. Dua na bolebole levu vei au ni warai vulica mai me vaka na qasenivuli, e, me ra vulica mai, koro qasenivuli ra mai veitauri ra vulica mai tolu na yabaki, e, koro corpus ra taura mai tolu na yabaki. Me ra vuli, me ra rawa ni tuberi e dua na gone vuli, e. Io, o yau ma na noqu mai tu o yau ni warai vulica mai au sa ma na kona e veivuke levu vei keda, vei au mada na noqu mai tu koronivuli na taro. Io, o yau dua na, e dina ni dau vosa, dau vosa, e? Au vosa ni veiwali, vosa vaqo, io, na taro na baleta na kona cakacaka vaka na, e vaka dau dredre vei au. E dau tasogo vei au, e vaka dau madua. Ka na bobo qai tukuna koro qo ni o yau warai ni kila na ka au cakava tiko, e. Io, noqu bau i koronivuli, e dau lave sara na vei au dua na vakasama, dua na loma, e, meu biu, meu bau tani mai vua na noqu yalo ni dau madua. Meu kena gauna meu sa ma sereka na ka au warai kila meu taroga, e, me rawa ni vukei au tale me tuberi mai vua noqu veitauri e koronivuli. Au sa ma qai dua na turaga ni ovisa tiko koronivuli, dua ni o turaga ovisa Epeli Rika. E tamata makawa tale, ovisa makawa tale na koya, vakanananu vakalevu vei koya na nona dau ciqomi au. Veigauna kece me sa ma dau tukuni vei au mo vakaveitauri vua na dua na lesoni e koronivuli. Vei koro na gone, au na raici koya. Au na warai tale dua na vanua au na ta kina, au tana vei koya. Au na bona vei koya, keirau dau veikacivi tu na tikina. Dau tukuna o koya, au dau cavuta tu na koya, mai tikina, mai cei vakacava, sa qoi. Au na kwata qoi, au veitauri vei koro na gone vuli qoi, au kerea na mai vakadeitaki tale vei au na tikina qoi, kerea ni valu na kena, na example beka, na vosa vakanamosi, e? Na example. Me sele mai vei au, me rawa ni rawarawa noqu vakadewataka na tukutuku vei koro na gone, vei koro na gone vuli. Au vakananaka vakalevu vei koya na nona dau solia na nona gauna. Vale gauna e dau osooso, e dau saga koya na, ni dau so me yaca vei koya me dau vukei au mai. Koya na vakananaka vakalevu vei turaga Visaya Pelirika, kila ni tiko na mai qo mai Nasova, mai koronivuli, na dau veivuke vei au. Au na Kovu Lanai au mai tiko ia. Sa bau na gauna ni na vanua vei tiko koronivuli, qai vaka vei au dua na kena yalewa, e. Au yalewa vanua vei tiko na operation ni koronivuli. Io, e levu vei kora tiko koronivuli na era vakabareki tiko na koronivuli. O yau deli tiko na yacobati koronivuli. Me na noqu tekivu ni va transfer koronivuli. Au deli tiko mai, io, vei keitou na operation na noqu na tiko koronivuli. Me qai 5 na kaloko me ra sa mai vakarautaki, tekivu vakarautaki mai kora na gonevuli na 5 na kaloko vakamukamu. Ina me sa mai caka na nodra fitness, na ka ni physical training, me ra sa mai vakayadrati vakamukamu. Caka na nodra physical training sa bera ni tekivu na veivakavulici na ke me taravi sara mai na dua na siga, veivulici dua na siga. Au da qai ke bera sara, au da qai biu mai vale au na 4 ke bera. Ia vale gauna au da biu mai vale au na 3, oti na 3. Sa mai dau vakarautaki rau na gone, vakarautaki na kedrau vakasigalevu. Au dau taubale mai vale e Center Point, au dau qai vakacara minibus mai vana e taoni. Taoni sa mai dau qai mai bau taubalebale koronivuli. E vale gauna rau na luvequ, dua qo sa form 5, dua kalasi 8. Ia o rau vaka rau sa mai understand taki au tu, rau sa mai kila tu na vanua ni au sa mai dau vakamacalataka vei rau. Io levu na gauna, e rau se moce, au sa mai biu mai. Au mai veiqaravi koronivuli. Au qai dau lesu tale vakagalo mo bau yavi vakakama, rau sa moce tale tu o rau. Keitou dau qai virai matanavotu na siga Vakarauwai. Na siga Vakarauwai keitou sa mai dau qai virai vakamatanavotu vakaveitinani. Ia ni sa mai dau, mai vaka mo day off mai, mo galala. Koya na, e sa mai oti na noqu tauri na mai tiko na koronivuli na, e sa mai dua na bolebole vei au. O vale sa mai dau tukuna vei iratou vakaveitamani. Na gauna qo e sa mai oti mai na gauna vaka mai au na constable, e sa police constable. Au sa mai tiko vei au qo na tutu na kovula. Io, au mo cakacakataki. Mo dau ciqomi tiko na noqu na vaka tiko qo ya. Baleta ni sa mo dau tani tale na vanua, sa mo tiko qo e koronivuli. Vanua ni veituberi vei kora na recruit. Ratou ciqomi au, ratou vakanananu vakalevu vei iratou vakaveitamani, na ratou tokoni au tu vua na noqu qarava na noqu itavi vakacakacaka. E dina niu ke sa vakaitukuni tu na keda na tina, koya keda cakavi. O yau au vakanananu vakalevu ni dau suka bera yanai, ratou tiko na ka na veitamani. Au, io, kovula au mai tiko koronivuli na e vei dua na yabaki veimama beka noqu tiko koronivuli as a corporal, noqu tiko vua na post na i. Au transfer tale mai Totogo. I Central Police Station, oti mai na i biu tale mai voli na post, ra apply post. Au apply taka tale na post ni satini. Biu mai dua na post satini na i, au sa mani apply taka tale tu na post ni satini na i. Mani kalougata ni curu sara. Na post ni satini na i, na satini ena Water Police Unit. Na main, na base, koya tiko qo e Draunibota. Au apply taka tu na i, mani donu na madigi, me donu ia na rank ni satini. Au sa mani mai tekivu tiko ena gauna qoi. Io, au tiko qoi ena Water Pol e Draunibota, au tara tiko na post ni operation sergeant. Na operation sergeant e vakatabakidua vua na nodra veivuke na gone. Na vanua me ra cakacaka ia na gone. Vaka qo na vanua qo mai o yau qo na tiko qo e Suva e Lautoka qoi. Na tamata ra bau mai, na tamata ra me ra veiveisumitaki, na tamata ra tiko ya, na nodra veivuke na gone vanua cakacaka, vaka me o yau noqu itavi tiko, meu raica tiko na tikina na i. Au sa mai tiko ena gauna qo e Draunibota. Ia, gauna qo e tiko sara e Lautoka, vaka au sa mai kauta mai Raiwaqa na vuku na ni qaravi itavi. O keitou, neitou tabana na gauna ni COVID da bau curu mai tiko qo, e. Io. O keitou neitou timi dau veimacawa rua dau veisosomitaki tiko mai, tolu dau bau tiko mai, dau veisosomitaki tiko mai tiko va na, me mai veivuke tiko vei iratou na tabana ni MSF vata kei na Fisheries ena dela ni wavu e Lautoka. Keitou mai veivuke tiko ena veiqaravi iratou na kena taravi tiko na COVID, e, na kena dewa e yanuyanu, vei na yatu e sau, vata kei na kena bau mai dela ni wavu e Lautoka. Sa. Qo ia, ia noqu tiko qo, ia tiko qo e Lautoka, sa mai katolu ni noqu cawiri mai. Noqu mai veiqaravi tiko qo e Lautoka, Raivagu. Sa vinaka, vinaka vakalevu Raivagu. Rogorogo naka dina, e vola o koya keimami mai vulica, e, ena vuku ni veitutu eso e gadrevi ena tabana ni ovisa, e, vei keimami na rai tu ya e tuba, keimami rai tu ga ni o ni ovisa taucoko, e. Ia, na nomu mai vakamacala qo, e tiko na, e me vaka nomu kaya tiko mai na, e, constable, sa qai bau na kovula, sa qai bau na satini, e, sa qai toso kama sara vei na turaga ni ovisa, e. Ia, vei dua noqu taro, me vaka ni nomu tabana qo, e, Raivagu. E levu na tagane beka o rawa ni kaya era dau digitaka na cakacaka qoi. Rawa ni vosa mada mai, e cava mada eso na bolebole o sotavi ni o marama, o qai tiko ena tabana qoi. Rawa ni vosa mada vei keimami. Io, dina sara na Raivagu, e dua na tamani bolebole vei au. E taumada ni wale o ni colo, e. Au ra da tukuna vei au, ra da veiulutaki au vakalevu, e levu na noqu ititaba vakacakacaka, vola na turaga ni ovisa, marama ni ovisa, na tukuna vei au, o koi colo. Na cava o mai cakava sara e Batiniwai, o tu na mai delana, o bau sara mai Batiniwai. Au dau kaya na veikoro vakalekaleka, ia mo nukula tiko kina na lewe ni colo qo, na vanua kece na tu ia. Au dau veikilai tale mai koro vei au. Warai dredre vei au, ia ni vaka niu mai buli male veiqaravi vata vei koro na turaga, e. Ni mada na mai vale, eratou kila tiko eratou mai vale, ke ratou vakarau eratou kila tiko, e mai vale, na koro kece na au cakavi. Na drava o yau mai vale. Vaka mo tu mai vale, o yau a toka ni yalewa tu mai vale, noqu tu mai vale. Koya kece au cakavi. Ko na noqu mai bau koronivuli, noqu vakatiko mai loa vei koro na tagane me na soi na koronivuli vakarautaki, au warai vo vei au. E normal tu na koya kece, vaka na o yau tale dua na tagane. Au warai vakadua ni vakaraitaka vei koro na yau a yalewa, me dua na koya tukuni me caka. Meu vakaulubale, meu kaya au baca, au warai ni cakava qo warai. Noqu tiko mai vosa tiko warai vaka, noqu tiko mai na sai na koronivuli vakarautaki nai. Io. Na tereni cava na e caka. Tereni cava na e caka me caka vei koro gonevuli, au warai vakadua ni vakasuka. Au na tekivutaka na tereni, na kena tekivu, au tini me vata. Vakacavara. Io, au dau kaya tiko vei koro, kemuni na mai tiko me na mau soro warai, qo na yalewa ni colo. Na warai vakadua ni kwaca na vatu. Na warai vakadua ni soro. Ke dua beka tale na yalewa e susu e Suva, ena vakasuka va na veikoya kece e caka me koronivuli. E vakabibi na veikerenitaki, koya eda kila na marama da warai rawata tiko, e. Ka dina, levu na menemene, ra kara menemene, se kakana uluqu, o drika, o koko warai. Au warai vakadua ni vakakataka na koya bibi me koronivuli mo tara na cakacaka tukuni me via me koronivuli mo cakava. Au warai vakadua ni via koya qai me tina qo tu qo ena sova. Au tu mada na me koronivuli e levu tale na koso tara vata mai ka dua na koso, na koso ni ka ni PTI, na physical training instructor. Ko tiko, au dabe tale na tu me koronivuli. Au se qai, au sa mai tu koronivuli, caka mai na koso ni ka physical training instructor, qai dua na yalewa tiko ia. O tina, bau mai vei au na taro. Ko rawa ni cakava na cava na physical, io. Au noqu tiko mai tau ina sova, au na koya tara tiko na mo cakava na vuli. Io, au warai sa warai tiko ni apply. Mai, dabe. Io, noqu mai tekivutaka na course, keirau le rua na yalewa keirau tekivutaka mai na course. Keitou le tolu. Sa mai lutu e dua keirau veitauri tiko mai e rua. Le 20 vakacaca beka tiko ke udolu na lewe ni ki course. E vica mai vei iratou na navy, e vica vei iratou vei na sotia, e vata kei na ovisa. Io, keirau le rua tiko na keirau na yalewa, keirau tiko mai vei na lewe ni course qoi. Sa vakababau o kena karua e vaka sa vakamalumalumu e baca, e? Io. Baca o koya, sa mani mai vakalutu, sa ma biu tale mai na yacana va na list. Au sa mani warai ni vakamalumalumutaki au na nona mai lutu na kequ, na noqu itokani ni sa mai baca, e. Au warai vakamalumalumutaki au. Au tukuna tiko na vei iratou na qai vakananaka tale na vei iratou na noqu lewe ni course na siga nai. Nodratou a veitokoni vei au, e, vaka na nodratou yalo ni veivakaqaqataki tiko vei au, meu vakacavara na course. Vanua dredre cava na e tini ena course ni PTA qo, au tale na au tu yaco ia. Au ura ni via vakamenemene. Sa bau tiko ni voleka ni oti na course, ke caka team building. Keitou team building, neitou course, keitou team building e Mankor Baba. Ia dua na ka na team building, me da cakacaka, me kilai tiko na unity, na tiko na yalovata va na vanua ni cakacaka. E kune na vu ni caka ni team building. Keitou me team building e Mankor Baba, me tekivu mai na tekivu ni vuni qaqi ni simede, vuna tiko na simede kalakana me yaco e ka, dua na keitou wase vakava, vakava te vakalima. E dua na mata timi, e soli vei iratou na dali, vata ka na dramu ni wai. Dramu e sa sina tiko ena wai. Ia na dramu ni wai qo me tiko na tabai keitou me yaco vakadua e Korobaba, ni tou yaco dela ni Korobaba. Ura dua na gunu wai yaco koso e Lomanai. Na gunu wai me qai vaka kece vata na gunu wai, dela ni ulu ni vanua le, dela i Korobaba, me qai veigunuvia na wai tiko vana dramu, vana galoni ko keitou kote kaba tiko. Sa vaka na course, na kena na ko keitou curuma ena gauna ni tou vuli tiko na ka ni PTA, Raivaga. Eratou na drau nanuma kora me koya qai warai. O yau kaya vei iratou na lalata gona, o yau tale na e cola i ei. Eratou via vakamenemene eratou na cola dramu, warai, au tale na cola dramu. Warai kila tiko eratou, au kaya vei iratou, kemudou warai kila, au tale na dau cola taba ni dau mai na koro, ra tabuka mai tubu ni wai, yaco mai na mosi. Na kalakala dra, na kalakala dra, koya ta koya, Kalakala dra, io. Virai sara tiko na vei ko. Io, ke sa mai la mada me ta caka, me sa mai loda me ta rawata na koya, vakatavare nako. Ko ni yalo ma, me ko na yalo dadatu, me lusulusi rawarawa, e? Dina sara. Koya na, keitou team building va nai. Keitou mai vakacavara na neitou vuli ni vica na vula na ni ka ni PTA na neitou longest day. Na longest day qo e vakatekivutaki mai na police mobile me yacova mai Nasova. Na longest day qo warai caka na vodo lori te cava na piti sara na tereni, na dosi, na dosi mai Makoi na, Makoi yaco vakadua i Nasova. Nasova. Warai caka na taubale, caka tiko na, ko na vakatikataka na bukebuke na jog, e? Sa. Na caka tiko na, io, na jog na dosi na, me na sino, yaco vakadua e ka. Me yaco mai Nasova. Mai yaco e Veivuras Police Post, me dua na veisau va nai, kemu sa vakatoro sibalavu, vakasigileti, dakai. Dakai toka na inibeki e muri, na bibi toka na inibeki. Au sa ma ora ni tara rawa na cava na bibi ni inibeki. Sa ma bau mai va e veisau va nai, na qai caka na veitauri nai, dua tale na kui se rua, eratou mai va na keba, eratou qai veitauri tiko. Eratou veivaka, ka malumalumu tiko au na gone koya, au na vakacavara na kosi qoi. Ena bobo ni tei taubale qoi. Drekadreka mai va nai vata ka na dakai e vakadua mai Nasova. Koya na vanua tiko qo na Firka building, na vanua ka e Batiniwai, keitou takoso e wai. Vaka me keitou dau style mai vei ira na, vei loma ni wai, me vaka me a tu domoi keitou na wai. Dakai e colo. Keitou dubu mai nai, lesu mai nai, tini qai vatini vakadua Nasova na longest day. Me tini ena neitou vuli ni ka ni physical training instructor. Io, e caka tiko qo dua na gauna e koronivuli neitou vuli tiko na recruit ni ovisa. Warai tukuna mo tukutukuni au te mau ka mau qacaqaci au, e. Ra tukuna ratou vica na koro na lala e lewa ra koya qoi. Dua na koya na noqu, na deni yaloqu, na nona raica tiko mai o koro na bau tiko mai tereni, na noqu mai vakacavare. Ni ra sa mai raica tiko koro veisiga na course, na koya keimami cakava na gauna ni tereni. Ni 12 na kaloko vakasigalevu tutu na dosi me caka mai Nasova, caka na grammar lesu tale ya. Me time taki na ka ga, me se bera 10 na miniti me sa mai tale a koronivuli. Na ka veitaratara vei keda na koya caka tu, au sa vosoti tu ya, o koya sa, ra nanuma koro ka mo na warawata na vuli qai warai, au na vakasitivikiti. Me vakacavara na kai na noqu sitivikiti. Au marautaka e dina ni koya tukuni tiko na dredre da bau curu me mai, me liu tiko ya na koya nako, e? Ia na sara na. Au koya na, koro kece na vei course, vei sitivikiti lada kece na vakatara tiko mai na, e koya kece na, e, Era veivuke tiko va na noqu, ma na kena mai toso tiko na noqu atutu na tabacakacaka ni ovisa, e ta dau bece tu na sitivikiti. Au sa qai via kosa tiko na Raivagu na sitivikiti lada riki lalai vanai, e? Io. Ena yaga. Ko ra sitivikiti lada nai, ko e veivuke levu tale tiko na vei au na noqu toso tiko ni tutu, vata ka na noqu, cava beka na itovo, na itovo, na veimaliwai, na nomu kila na cakacaka, na itavi o cakava, e, va na vanua o sa mai tiko ia, e. Ko sara na nai ko e veivuke tiko va na noqu, na kena toso tiko na noqu tutu vakacakacaka va na tabacakacaka ni ovisa na gauna qoi. Ko qo ni sa mai tara tiko ya qo na satini, na tutu vakasatini ni operation ena waterfall e Draunibota. Sa totoka, totoka sara ga i Raivagu. Ia vakacava mada na nomu tatadra? E tiko tale qo e liu vei koko. Tiko tale dua nomu ituvatuva, ti na nomu sasaga, o tuvani tiko Raivagu? Io Raivagu, e vaka na koya kece na vakayalayala, e. Au sa ma, io, au dau kaya vei kora na noqu gone, e waterfall, e waterfall Draunibota. E koya na ko na promote. Io, ma tiko vata kana kena icolacola, e. Au kaya vei kora, o yau na noqu teu mai Kovulo qo, mo titini vata na mako, au sa ma qai promote. Au sa ma kila ni au sa ma dei sara na vana noqu cakacaka vakaovisa, au sa ma qai apply tu mo promote, toso noqu tutu. Ia, na koya na noda toso ni tutu, e tiko vata kana icolacola me ta vakaitavitaki keda ia. Ni sa ma warai ni tukuni mo toso na nomu tutu, ma baleta na vuku ni lavo. Biuta sara dakumu na mataqali vakasama nai. Toso na nomu tutu na tu vata kana na nomu, na itavi mo qaravi. O na tutu o sa ma vola kerekeretaki. Io, io, noqu tiko qo e levu tiko na noqu tatadra mo ka, me toso tale na, me toso na tutu, toso tale noqu tatadra tiko mo, me dua na noqu bau vakacakacaka e vanua tani na tour of duty. Sa. Au saga sara tiko vakakauwa mo na rawati. Mo na, au kaya tiko e vei iratou e vale, kevaka me sa ma kaya tiko na yaloqu mo na bau, ia au na bau dina. Na warai vakabekataki niu na bau mo na, mo cava mo kora ni koya. Satisfy, mo koretaki na gaga ni sa mo na yaco dina na koya au na kwati mo yacovi. Ka dina sara. Io, disa. Dau veivakauqeti ni da saravi kora e vica na marama, era tiko so na marama ni valu. Tiko tale ga so na marama era tiko na tabana ni ovisa, da raici kora e nodra bau e valagi ia. Da qai raici nai, ni sa kevaka e rawa vei kora nai, ena rawa tale ga vei iko. Sa waraka tiko ga na kena gauna, te? Warai ni, io, warai na kena gauna Raivagu. Warai na koya e dredre vua na Kalou, e ka kece rawarawa. Sa totoka sara ga. Io, via vakasuka lesu tale vei iratou e vale. Vei nomudou nau vata kei rau na gone. E dau vakacava tu mada nomudou veitalanoa e vale? Ena vuku drau sa kua tiko mai nai vei rau na gone na koya o cakavi tiko mai Nasova na nomu cakacaka. Na nodra veitokoni na nomudou nau. Rawa ni vosa mada, Raivagu? Io, Raivagu, au kena au kaya, vakanananu vakalevu vei iratou, e. E dina ni o koya tale na cakacaka, e cakacaka tale tiko na tabacakacaka ni ovisa, e base tiko mai Nasinu. Na koya kece e cakacaka, koya tale ni veitalanoa, e. Veitalanoa na koya me tukuni tu na yacana vaka na kena vosa tu na mukimuki na vei understand taki, e. Me tiko na vei understand taki vei kemudrau vakaveiwatini na vuku ni itavi drau dui qaravi. E, kevaka me drau, me tiko me warai na gone, warai dua na koya. Ko na ni sa ma tiko na gone, ma dua na yaga sara me dua na veitalanoa ya na koya e caka me na vuku ni cakacaka. Io, vakanananu vakalevu vei iratou, nodratou mai tiko, vaka tale qo mai tiko qo vei na luvequ Maria Kustina, na neitou sa mai tiko vata qo i na veivuke, na veivuke levu e vale. Dua na ka levu me, ni da cakacaka, na vakabibi na marama, e. Isa. Au sa ma dau vakamacalataka na vakabibi o rau na gone, au kaya vei rau, raica o yau qoi, qo me da na kena qai toso tale na noqu tutu qo, sa ma, au qai toso na noqu tutu, sa ma dau vakamacalataka vei rau. Qoi, ma oti na gauna ni constable, au sa ma toso qo va na kovula. Ma kovula qo ma tiko vata kaya na colacola tiko meu na vakaraitavitaki au ia. Koya qo sa ma noqu toso tale qo va na satini, sa ma tukuna tale tiko, vakamacala tale vei rau, e. Marau, ma vaka marau, ma in the system beka mo koya, e vaka na mosi, e. Ma rau kila tu o rau. Vaka mada na qo noqu qai dobo mai qo e Lautoka, ka gone, e Makalesiwalu, e levu na gone sa, koya ta koya sa papa, na papa ni vale, o Enosi. E se mate ni gauna e koya qo mai, uba mai, e dina ni koya qo e mai macawa rua. E na kona ni sa matua na sala ni veitaratara, e na, eda veitaratara tu ia. Me vaka na da vire tiko vata na yavale veisiga kece. Koya na vaka na ka sara vakalevu na tikina na kena vakarautaki mai vei keda na veitaratara. Ena vuku ni vakabibi na qaravi itavi, na dui vanua da tu ia, na koya e bau mai qo vei keda na Facebook, na koya vaka qo e volita koya e ca, io, tiko na kena ca, tiko na kena nako. Ko na kena, dua na kena nako nai. Veivuke vua na noda veitaratara na veisiga, na noda veiraici tu, dina na veiyawaki ni vanua eda tu ia ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka. Io, na cava mo koya. Na veivakatorocaketaki te cava beka, e, na koya ra bau mai gauna qo, iko sa veivuke tu ia na noda vaka na meda sa veivolekati tu na veisiga. Ratou vakanananu vale vei iratou ni ratou veitokoni vinaka sara na veitamani vua na noqu cakacaka. Vola gauna vaka au sa mada tiko e vale, ma vaka au, e lomaqu sa ma koya sa. O yau e, ke vei raiva na ni, me vakarautaki na neirau vakarau ni cakacaka. O neitou na dodonu me sa ma tiko sara e cola na nona, na tutu vei au, e. Ni ko e visa mai liu vei keirau e special constable mai, tiko qai mai absorb, e, mai ruku vua na regular, e liu vei keirau. Io, keirau veimuri tiko na. O koya dodonu, na vakarau ni cakacaka keirau cakava, o koya dodonu me sa ma tiko sara e cola na nona itutu vei au. Na vakarau ni cakacaka, e. Ni o koya e tiko vua na crime, na crime. Koya e na tiko dina ia na vaka na uro, e, na icakacaka ni ovisa. Na veivaqaqai. Na tabana caka ni ovisa. Na kena, na uro te na koya me baleta dina na ovisa e tiko vua na veivaqaqai, e. Me na kena koya na kidaka na ripote, na kena vavidavidai na cava, na kena me ripote kena, na kena bibi, e. Vaka koro na kisi ni laba, e, na koro na kisi, koro na kisi mama, vaka na kosovataka oti na mateni vakasausa. Io, neitou na e tiko vua na vanua ko era tarai sara ko ra kisi bibi, e. Ko na uka, e, vola gauna sa ma dau damu dau vakasamataki, wa, e, na cava o yau promote ka, e, vei koya, e. Io, e, na Kalou na e kila tiko na cava na vuna, e, da mai vakatara vaqavaqo ka, e, vola gauna vaka au sa madua tiko tale. Vola dau ka tale ko vei au, me vola gauna tale o koya. Io, io qo e job tiko. Au dau tale vei, io, tale au job tiko. Io. O sa vakanananu vale vei iratou mai vale na veitokoni vata kei Lei. O Lei tale na vale na mi leci koya na noqu mai toso tiko ni noqu tutu qo, io, o Lei tale na kila tiko. E, vakanananu vale vei koya na dau veimasulaki, na veimasulaki tale na dara koya levu. Ta dau bete tu na veimasulaki dau caka tu, e, carries weight, e tamani dara koya levu dau cakava na noda bula na veimasulaki. Na, ni koya kece ta caka me veilotu na Kalou, e, bau donu kece na itosotoso. Koya se donu na koya kece, warai na koya cala. Koya na, vakanananu tale na veilei, na dau veinanumi tu mai na veisiga kece sara. E dina ni sa mai vo tu na ivo ni tauvimate, warai kemu veirai. Io, kemu kila tu na vuniyalai keitou na veimasulaki e bau tu mai vei koya. Au vakanananu vale vei Lewa Tivi na dau veinanumi tu na veisiga kece sara. Sa koya dina sara, e, sa dau marau ni se bula tiko o Lei, e, bula tiko na tinada. E, era kote mai na veivakalougatataki, dua na koya dina sara na o koya mai, e, na masu, e. Vola na gauna eda na warai ni raici, eda na vakila. E, na vanua bau tu ia. Dua so na gauna vatereni tu, na gauna me sa vayaco ia nomu tereni. Vaka tale vola tale na, e, na yalo vaqo e rukuti koko tale mai mo toso, e? Mo toso. Sa. Dina sara na raivotu. Io. Isa, dua tale ga na ka au vakasamataka na, au kila ni tiko nomudou itutu vakavanua, vakasauturaga. Vola na gauna vei keda na iTaukei, e, na vanua eda dui lesia, so na gauna e tiko noda veika vakavuli. Tiko tale so na veika eda vakasamataka, isa qo na koya e mai bule na noqu bula, mo mai tiko ena tabana qo. Ia, so tale ga na gauna eda raica na noda noda itutu vakavanua, e, na noda isususu. So na koya ga e vaka e sa dewa tiko mai na vica vata na century. Me yacovi keda mai na gauna nikua, baleta na nodra, na yalo e tu vei kora na noda qase. E? Na yalo e warai vakadua ni ra, me ra suka e muri vaka na mukua tiko mai e liu. Warai ni sorosoro rawarawa. Warai vakadua. Warai vakadua. Rau na mate, na warai ni usoro. Dou vakacivi na vanua ya, vinakati me yaco na lomaqu na yacove. Sa totoka vakaoti. Au vinaka vakasamataka tiko na tereni nai. Mo vadreta na dali. Va yaco e colo. O qai va cava tale, va laba e ra. Ulubaleta na kavu nai, va tawe raqu, va dre dali tale tiko na tai. Na tai me teve suva na dali mo qai dre. Isa, e Raivagu sa mara, au dua na ka noqu qoroqoro. Au nanuma tale tiko ga e lavo, kevaka au bau tale qo keirau vatereni vata kei Raivagu. E vavirai mada, o cei qaqavi keirau. Ka davo tiko na mosi. Bau mai dara qai veikavi iratou na Navy, ko na Madran. Ko ratou cakava tiko ratou na timi ni Viti na Fijiana, dara qai vadosivi vata, dara qai vati na baba e Calcutta. Baba e wawa tu na ambulance. Ni sa bai oya, na ambulance me wawa tiko me sa na dua. Sa Raivagu, vinaka, vinaka vakalevu. Veivakayaloqaqataki sara na Raivagu na nomu sasaga. Ia, o rogoca tale tiko na, ni a soli tale na dua nomu cocovi Raivagu. E vica na nomu metali, au saravi tiko dua na itaba, dua na gauna na, rau ni wasea mada mai. Warai Raivagu, warai ni soli na metali, o mai vakaitavinava na kena tauri na metali, na kena, o vakaitavinava na tauri ni metali na 50th anniversary, vata ka na maji tale na maji ni 50th anniversary ni tu vakai ko Viti, ko na kena caka na, au mai veitauri, au mai vaka na tutu vakasatini, e? Vaka meu maka mai va na dua na patu ni yalewa. Qai koya na, koya dua na maji koya caka, mate tadua ni maji me caka e Viti, me dua tadua ia na platoon ni yalewa, e ni ovisa yalewa, koya bau tu na kena video na, koya na Fiji Days ko tu na qo e levu tale na post me tiko mai baleta na post na ni maji na gauna ni, o vakaitavi tale na ia va na maji na. Sa Raivagu. Ia, nomu sa cavuti kora mai na marama. O koko sa mai raici tiko qo na kena sa lelevu tiko na marama era ruku tiko ya, na nomudou tabana ni ovisa, Raivagu? Io, ma levu sara na marama. Sa mai veitautauvata na iwiliwili ni marama, vata kei na iwiliwili ni turaga. Io. Ma ovisa na gauna qo, e? Io, mo ra vaka e liu, ko e da kila tu na ovisa, na sotia, na navy, vaka me male dominate field of work, e? Io, gauna qo ma warai. Ma tautauvata na koya kece sa ma tautauvata. Na koya cakava na tagane, ma rawa ni cakava na yalewa. Ma tautauvata na iwiliwili ni yatagone ni yalewa era cakava na, vaka na ovisa mau tukuna gauna qo, e kera rogo tiko mai, kora na rogo tiko mai. E sa ma tautauvata na iwiliwili ni ovisa yalewa vata kei na yatagone. Sa dina, isa. Veivakauqeti dina. Au kila ni valu na gone yalewa era vakarogo tiko mai na gole nikua, valu tale na itubutubu. Cava mada e valu na nomu ivakasala se na nomu ivakadre vei kora na itabagone era tubu kaba tiko mai, era vakanananutaka tiko beka na nodra na kwati mera varuku ena tabana ni ovisa. Dua mada nomu vakasala ena tabana nai? Na ko Raivagu, ko ne kwa, kevaka me sema tiko nomu tatadra mo mai curu va na, mo mai ruku va na ovisa, e? Dei na yalomu, o cakacakataki ni na yaco nomu tatadra. Kua vakadua ni yalo, vaka mo yalo malumalumu, te yalo dadatuvu, ni kevaka me sema na kwati tiko na lomamu, mo mai curu mai na tabacakacaka ni ovisa, e? E levu na vanua vakabutuke na noqu mai tu na ovisa qo, e levu na ka au mai vulica tale na noqu mai curu mai na ovisa, e levu na vanua au vakabutuke. E na vuku ni cakacaka, e. Koya na, e valu vei keda qo da tu na mai na koro, e mada na qo, susu tu na mai na koro, vuli na mai na koro, ia na vanua mai tu e qo, na vanua vakalitu vavoki, e koya na koya, e sema naka na vakarorogo, e. Naka na vakarorogo, naka na vakasote. E na koya na kece na o cakava, e saumi, me lesu tale mai vei koko. E na nomu cakacaka nako, e saumi tale mai vei koko. O, vula na vanua vakalita tu qo, sa lesu mai Rotuma. O lesu mai Moala, o lesu mai Kadavu, lesu ya na Savara, ne ko na yaga ni certificate ni physical training instructor. O veitrainitaki wavoki, veitauri wavoki na caka fitness vei kora na ovisa wavoki. O yaco mai Rotuma, na vanua e valu sa bera ni butuki na cakacaka, o yau, au vabutuki rawa mai ia. Au dau kua lotu, era saga sara koro qo na boy, e vavala, na ka qo rai, me ra saga mada na, me ra butuki mada na Viti Levu, no Levu, ratou vaka na, e se voleka tiko, e na ko cake, me na saga na bau sara vakayawa, e. Io, mai, au kalougata niu mai curuma na tabacakacaka ni ovisa, e levu na ka au vulica, e levu na vanua au vakabutuki. Ko eratou wari, eratou se levu iratou mai vale, eratou mai bula tale, eratou wari butuki, sa butuki rawa tiko mai o yau. Sa, raica nai, raica nai. Qai valu vei iratou e bau qo, eratou se bera vakaraica na wini dua qo, na isivi, sa mai biu wavoki vanua ratou, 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 ratou. Na isivi, na isivi, era qai bau ya sa bau na isivi. Io. Ara muria. E? Mora tale tu, mora tale tu matara, mora tale kila na, oi, o, koya sa mai lesu oti vaqo, e. Totoka sara na, isa, vakataki na wa na neirau veilakoyaki tiko ira vaqo Maria. Ka tiko koya na vabau e, vabau e Moala, sa dua na vale mai Moala, sa yacana tiko na Bukebuke. Bukebuke, isa. Io, au kaya sara, isa, o Popo, vei ira na isivi. O Raivoqo Maria, sa vavakayacani na vale. Lei. O, koro na gone. Totoka na sasaga. Koro na gone na Bukebuke, koro na gone, era tu na gauna qori, era sarasara sara na gauna qori. Kevaka me sa ma lomamu mo mai curuma na ovisa, cakacaka vakaukauwa. E biuta tiko e yalomu ni na rawati. E vaka ni gauna tale qo sa veisau na gauna, e se keitou mai, se dua ni iyau mai noqu mai tara ovisa, se na kauta na iyana ena, mo kila na vakalada toka na computer, pasi nomu maka ni veika vavalagi. Mo pasitaka tale vula na test ko biu mai na gauna ni interview. Na gauna qoi, na ovisa ma levu tale na koya na kwati. E, sa ma toso na veivakatorocaketaki, toso na gauna, sa ma toso na gauna, levu na koya sa ma na kwati. Vakabibi na gauna qoi na ovisa qai caka na intake qo sa ma kauti tiko mai mo pasi nomu veika vavalagi, veika vavalagi, me 150 e colo na kemu maka, e. Mo sa vakaleseni ni draiva. Na koro na qai intake tiko qo e Raivoqo ma requirement tiko mai vei koro na. Nomu ka vakavuli, nomu ka vakavuli kece vakadua, kevaka me sa ma, mo sa ma bau e USP, FNUT, VK, mo sa ma ruku tu oti. Biuta vata vata nomu ka ni vuli, kevaka mo sa ma navunavuca tiko na yalomu mo na curuma na ovisa, mo mai curuma na tabacakacaka ni ovisa. Ko ni koya sa ma toso na gauna ma levu na koya na kwati, e, me biu vata kaya na nomu ivola ni kerekere, kevaka mo via curu na ovisa. Ko na, warda na koya dredre, koya kece rawarawa. Kevaka me sa ma tukuni tiko na vu ni yalomu ni o na rawati, o na rawati. Mo cakacakataka tale na nomu gagadre vata kaya na, me kua ni raica vakadua na qarava na Kalou. Kevaka mo qarava na Kalou na veisiga kece, mo vakaraitaka na Kalou na nomu gagadre, au warai ni vakabekataka ni na vakacala na Kalou na nomu kerekere. Ena must. Ena yaco na, o na yacova na vanua na kwati mo yacova. Totoka, totoka vakaoti. Sa vinaka vakalevu sara Raivoqo na nomu wasea mai na valu na koya o se visa duidui mai na gauna o ruku ya i Okopo, e. Qo e na gauna na computing, na vosa vavalagi, e. Ena gauna qo mo pasi na maka e sa tiko, ba maka lavaki, na mada ga soro keitou ni ro ga qo na laiseni ni draiva. Sa tiko. Ma dua na requirement, dua na requirement vou sa bau tiko na gauna qo vei koro na vuli ovisa na. Wow. E valu e set kece na koya kece, ma tiko na nodra koya vakavuli. Valu mada na USP. Yeah. Valu ma tu USP, ma ra graduate, ma warai nodra cakacaka, ra apply tale vua na ovisa. Yeah. Gauna qoi. E levu vei kora ra sa ma ovisa tiko na gauna qoi, ma ra lutu, ma ra tauri vola tu, vaka masters, vaka BA, vaka cava na USP. Qai warai na vanua me ra cakacaka ia, e? E, ma ra tiko na gauna qoi vata cakacaka ni ovisa Raivoqo. E, sa taura ga na vosota, e? Na vosota no. Kevaka me sa ma veikoro sa ma tauri vola tu vaka na, sa ma tau tu na cakacaka, na koro veicakacaka. Me sa yalomu tiko na, me dei tiko na vakasama na yalomu ni o na rawa ni dau na cei. E rawa. Levu na vanua na biuta kina nomu ivola, nomu kila vakavuli, na koya kece tiko, e na must, e na dua na vanua na tau ina nomu sasaga mo na deia. Sa na vaka, koya dina sara na, e? E veivakayaloqaqataki dina na nomu mai veiwasei na gole nikua. Taleitaka vakalevu na matai sara na ni laqu anai mo yalodei. E dua dina na ivakasala rogorogo nako sara na vei keda, e? Au kila ni valu vei kora na gone nikua, e na valu beka na koya na roga, e? Koya dua koya mai qoi, dua koya mai qoi. Ia, rairai sa kena gauna mo dabe mada vakamalua, e vakadikeva mada na nomu itosotoso, kauta vata mai na pepa kece sa cakave. Au taleitaka tale na nomu koya tiko mai na veimataqali certificates kece, e? Bau wilia na koya nomu lesoni nei mai Walu Bay, 10 na dola dua na lesoni. Rogorogo nako macani Raivagu, e? 50 na dola nomu weekly allowance. E tolu na siga na e tatiki tiko ia na nomu vuli. Vakaraitaki na yalo tiko vei koko ni o rai tale ni o vaka mo vata tale tiko i vale, isa i le i nau. Me dua me saumi noqu curucuru. Koko sa ma vakasamataki na 50 na dola nomu allowance. Bau. Va vola na yacamu, varuku ya, vavuli computer. E, sa Raivagu, dua na dina na. Sa na mai tu na certificate lada na nai. Vakaraitaki nako, mada ga au marautaka sara vakalevu Raivagu, vanakonako sara vakalevu, vanakonako tale ga vakalevu vei iratou kece nomu team mai Lautoka. Au kila ni valu era vakarogo tiko mai na gole nikua, era na gunu yaqona tiko beka, era sarasara tiko mai, vei kemudou na nomudou team ni ovisa mai Lautoka, na vanua ga ni sema tiko mai kina nikua, vakanuinui nako na nomuni veiqaravi tiko mai Lautoka, ena kena qaravi tiko na itavi ena vuku ni COVID-19, e? Ni sa Raivagu, sa daru na mai yacova qo na icavacava ni daru mai veilaquaki, sa kena gauna qo ke valu e tiko mo vakanakonako beka vei kora, ena vuku ni nodra veitokoni vei koko, ena nomu tubu kaba mai, na nomu vuli, nomu sasaga, me yacova mai na gauna qo, kena gauna qo Raivagu. Okay, na vakalevu Raivagu, liu mada vakanakataka vakalevu na nomudrau veisureti vei au, e, vaka au sa mata tukuna daru se bera ni veitalanoa oti, na se bera ni live mai na veitalanoa wale nikua. Au sa ma raica tiko na babau tiko ni veitarogi caka tiko mai va na nomu vatavata ni Raivagu. Au sa ma kalo tiko lomaqu, ragone, warai. Na veitarogi qo na vatina mai vei au, me dua tale na noqu gauna vata kei koya qo e vosa tiko mai qo, ia mani vadina. Na vakanananu vakalevu vei kemudrau vakaveiwatini, vei tamai yaca, vei rau noqu yaca na vatavata na qoi. E vuli levu. E mada na wiliki tiko na vica na saravi tiko, vakarorogo tiko na vica na veitarogi sa ma caka mai vei vola na gone mai, na gone na bukabuka era sa vakatarogi mai. E dua na vatavata nako. E vale vei keimami era sema tu qo mai na koro, era sema tu na veitau, na veitikotiko qoi. Era sema ruruati mai na vuli, era sa vakasara na sema rawa. Au vakabauta na vatavata nako qoi. E vale vei kora, ena vakauqeti kora. Mera tosoga na nodra vuli. Na veidredre vakacava era sa mai tau tiko na nodra veivuli, ena vatavata nako drau vakarautaka mai qo na turaga veiwatini, ena tamani veivuke levu vei kora. Vei kora na gone lada era sa qai tubutubu mai, vale vei kora sa ma kana suki wavoki beka tu mai na koro, rogoca na vatavata na qoi. Ena vakauqeti kora mera tosoga tale na nodra vuli, vaka ni sa ma tu vale na vanua, sa ma, vale vakatomana tale na nodra vuli, vaka na Matua Secondary School e Nabua. Wari vakaleala na vuli, na vuli ia. Ena vale vei keda na rogo tiko mai na gauna qoi, ena vakauqeti kora. Au vakanananu vakalevu kemudrau, vei kemudou vakaveitamani Raivagu na nomudou vatavata ni veitalanoa qoi. Bau tale na vakanananu nako levu vei iratou na noqu lewe ni vuvale. Vei iratou na veitamani mai Caubati na nodratou dau tokoni tu vua na noqu itavi vakacakacaka. Na veidredre kece keitou e sotavi, na nodratou veitokoni ni e toso nako tu na cakacaka. Vaka na kena vosa vakanabubuki e normal tu na koya kece. Io, kena, au kerea vakanananu vakalevu vei iratou na veitamani, na veitamani mai Caubati. Vei na luvequ o Maria, na mai tu vata qo kei keitou, tamai ni veivuke levu mai cakava tu vaka me biu rau na luvequ ni rau a tagone vata rua. E dina ni rau sa ma qase. Io, era a tagone tiko, era se qaravi tiko na. Vakanananu vakalevu vei koko Maria na luvequ na nomu dau mai veivuke tu vei rau na gone. Bau noqu vakanananu vei iratou na neitou nei levu mai Tuirara, nei Junior, mai Junior. Kei ratou tiko mai qo, eratou mai na koro, ratou mai Vete, tinai Vete. Vinaka vakalevu vei kemudou na dau veinanumi tu mai Vilei, na nomudou veiveisiko tu na Gaola ka ni Noa. Vakananaka sara na, bau vakananaka vei na marama na tinaqu o Leo TV na dau veitokoni tu. Vakabibi va na vuli. Na vuli na matavuvale, na kena bau tu na veisiga na veimasulaki. Vakananaka vakalevu vei Kokoilei na nomudou veitokoni, na nomu veiciqomi tu vei keimami kece sara. Bau na noqu vakananaka vei iratou momo mai Waivaka. Na veisusu. Vaka ni nodra mai ena wa ni sucu, ke warai tale na mataqali veituberi ratou cakava mai ratou, e warai tale ni mai taucoko na qaravi tei vakavuli. Vakananaka vakalevu vei kemudou momo na nomudou veiqaravi. Na nomudou veituberi vei kemudou kece sara na weka mai vakadrava na nomudou matavuvale. Vei iratou tale, vei iratou na Lance Naisisi, o Valante mai Sisi. Vakananaka vakalevu vei kemudrau na nomudrau mai veiciqomi tu vei keimami, na mai bula vakararavi tu nomudou, nomudrau matavuvale na gauna kemu qaravi tu mai ena kemu na katu na veivukei, me kemu mai vakarurutaki tu nomudrau matavuvale. Nomudrau mai ciqomi keimami tu e dina ni dui matavuvale kemu bau mai ya, keimami mai tu vua nomudrau matavuvale, keimami mai vaka na keimami mai dua tu ni tama, dua tu na tina, dua na tama vei kemudrau. Vakananaka vakalevu vei kemudrau, ia na vuku ni dredre kemu sa mai vana neimami tuberi mai. Kemu sa mai raica tu e qo na kena nako, e? Kemu sa mai cecebue sara na veiqaravi. Na veiqaravi nako, e, keimami qaravi mai ia. Vei kemunu kece sara na lewe ni bukebuke, vei kemunu kece sara na noqu itokani vakacakacaka. Vanua cava na notu mai ia. Au kaya tiko vei ira vaqo tiko na iRakabati, na gauna e sa biu tu mai ia na post va na FB baleta na veitalanoa nikua. E oso vakadua noqu inbox va na noqu messenger, na levu ni, levu vakadua na ra cakacaka vakaovisa, era sa mai resign, ra tu mai vavalagi mai Amerika. Au kila ni levu kemudou noqu tauvu, dou vakila sara tiko mai na gauna qoi. Au vakananaka vakalevu vei kemudou na nomudou veivakayaloqaqataki tiko mai va na noqu mai vosa nikua. E dina ni dou spoil mai, au sa mai tukuna na ka tu ni dou veivakayaloqaqataki mai vei au, mo kua ni yalomalumalumu, mo toso ga na, mo mai vosa, mo tukuna na cava dina au bau curu mai va noqu mai, sa mai tu va na tutu tu yaga va na tabacakacaka ni ovisa. Vakananaka vakalevu vei kemunu na veitokoni mai. Vinaka vakalevu vei kemunu na lewe ni noqu koro nako mai Namosi. Au dina niu sa mai vatauri na vola wera, au se kui Namosi na noqu, na butoqu e lutu na mai Namosi. Vakananaka vakalevu vei kemunu na nomuni veitokoni, na noqu tuberi mai na koro, me yacova noqu sa mai tu na gauna qoi. Gole kece na noqu vakanakonako vei koro kece na lewe ni bukebuke era tu mai vanua tani. Vei koro tale na noqu itokani vakacaka era sa mai tu mai vanua tani na gauna qoi, biu, se qai biubiu tiko na bau vakacakacaka na tiko mai qoi, tai, Rumi, au vakabula vakanako tale tiko na vei koko na tiki ni gauna qoi. Mai tiko kece sara na lewe ni bukebuke, nu vakarorogo tiko mai nikua, dua na noqu vakasala vei kemunu, mo nuidei. Na vaka, na nuidei va na nomunu tatadra. Kua vakadua ni yalo datuvu, te mo gone lusilusi rarawa, te mo sa ma kaya tu na, o sa ma tara na vakadua na ka, saga vakadua na ka, sa ma wari ni rawati, sa ma yalaia. O warai. O yau qo form six vakarua, au wari madua, noqu form six vakarua, vaka e vola gona tukuni mai, o sa ma tuka ni kalasi, o wari veikauwaitaki. Na yaloqu, na ka tu na mo dua na vanua mo yaco ia, mo vakananakotaki, mo saumi lesu tale na ia, na veiqaravi rau cakava mai o na walei na gauna ni noqu vuli mai, e. Koya na yau, da kona na vosa ni vakasala vei koya vei kemunu na gone. Vakabibi kemunu na gone, nu sa cakacaka tiko na gauna qo, vata kei kora sa matau tu na rau qaravi tiko vakavuli. Mo nuidei vua na nomu tatadra. Kua vakadua ni yalo na datuvu, kua ni dau yalo lusilusi. Ni sa ma tukuna na yalomu, taka nomu vakasama ni na rawa. Io, ena rawa. Koya na raivangu. Naka sara vakalevu. Isa, isa, muduo, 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 vinaka vakalevu sara raivangu, na nomu ciqomi na neitou kerekere malumalumu na veitamani qo e bau sara tiko e Hawaii, dua na ka, dua na ka noqu marau, na noqu rogo na nomu sa vakaio mai. Au na noqu sa vakauta vei koya na voli kerekere. Tubu tu vaqo noqu icegu, rawa ni kila tu. Isa, na marama qo na vakaio te warai. Au kaya sara tiko vei tamai Rokobati, kevaka vakawarai mai. Au na bau yaya vei tiko, dua sara ga na vokete wai levu na sui koya ka. Na gauna ni vakatawase. Warai, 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 tu vasu vakadua na kerekere raivangu, warai vakadua. Sa koya. Ko mona ka mona na mo va vivinga da mo na dala bitawa, o na drovo taka na dala na vata le mena wasawasa. Sa vakanakonako sara vakalevu vei Koko Raivagu na nomu mai veiwasei nikua, dua na ka ni mai marau. Ko ra mada ga na sema tiko mai. Era tamani marau, e keimami bau mai, e lala tu ni mai minoke. Ni kila ka, kila koya. I qoi, sa mai sinai na noke. Ia, dua tale tiko qo noqu kerekere. Kevaka o bau tale ya, au vakera na, meu vakere taba ni yaqona ya vei Koko. Ko vaka ko Marina da ko na tako sara mai Gasaudragi vabau ni veiwasei. Io, gona qoi, ma levu tiko na iteni, na marijuana, te ma levu tiko na veiqo ni veiwasei. Vata ka na gona ni toga, na gona ni toga, totolo sa tiko na bula vei ni veiwasei, mara ni vakamana tabana, vate wai Gasaudrau. Vinaka, vinaka vakalevu sara Raivagu. E? Io, sara, io. Ko vita, o tamai yaca, tamai yaca, ko vita na qo ni toga ma tubu sivi, vakasivi, lele tiko mai, o ni veiwasei, ma qai vavolu mai Gasaudrau. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au kila ratou via kaila sara tiko qo mai Tuirara subdivision. Daku Vetero kerekere dua sara na bilo levu. Au kerekere me taxi-taki mai, me mai soli vei koya qo, koya lako tiko mai qo. Qo sa koya tiko qo Tomai Rokobati. Ko na bilo levu sa soli takosotaki na vei Lei. Na mati ko soli. Sa vinaka vakalevu sara, loloma sara vakalevu vei Koko Raivagu, vei kemudou kece na lewe ni timi Lautoka. Na gauna nikua, na loma ni veimama ni aua qo ena caka tiko ena Sigidrigi. Ena bogi kei na mosi, ena qai biu ya so na nomudou sere, so na sere wacece, ena qai biu ya vei kemudou, me dedicate-taki ya vei kemudou kece na ovisa, dou veiqaravi tiko qo mai Lautoka Raivagu. Sa naka sara vakalevu Raivagu na veinanumi. Sa donu, e, loloma sara vakalevu vei kemudou, moce toka mada Raivagu. Naka Raivagu, loloma vei kei iratou na veitamani, dou moce toka, kalougata tiko. Naka, naka vakalevu sara. Naka Raivagu, dou moce. Moce, moce mada. Naka. Naka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa mai mosi na kete na veidredrevaki, na yakavi vinaka nikua, vei keitou na veiwekani mai Namosi, sa dina ni keimami cakacaka tu vakamatanitu, e tei ga vakalevu na yaqona, tei ga vakalevu na yaqona, tei vakalevu na boka, ia levu tale ga vei kora na teitei tu qo mai Namosi, era sa vuli mai vakalevu vei iratou na wekaqu mai Kadavu. Levu tale ga na ka lalai era tei tu na kedra maliwa. Au sa loloma sara yani vakalevu vei kemuni taucoko. Ena Kadavu qo. Au sa vakamacea vei kemuni kece sara. Ena 7 na kaloko, 7 na kaloko ni sema mai. Ena Sigidrigi kei Namosi. Ni sema mai, mo ni fakawela mai. Fakawela mai. Levu mai na sede. Sede ni yaqona, sede ni boka, kei na sede ni veika kece tale eso. Au sa vakamacea yani, sota ena 7 na kaloko. Dou moce toka. Naka Raivagu, moce. Naka Raivagu, moce. Naka.